Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer Kabylie News Télévision. Ahil n wass-akini n tedwilt-nneɣ ad yili yefteḥ i kul les sujets. Ayen tebɣam ad t-id-tawim, ayen ken-iceɣben, ayen icudden ɣer leqdic n la JSK, d waddal, d wayen nniḍen. Ayen twalam tebɣam ad d-tawim fell-as, merḥba yes-wen, ad nesqerdec ensemble. Kul yiwen yezmer ad d-yessiwel s ttawil n tilifun, akken daɣen yezmer ad d-yefk l'appel vidéo. L'appel vidéo, c'est le meilleur, bien sûr, bac ad nẓer wid win hedder, u daɣen akkagi, puisque ttawil isemmeḥ-it, ttawil akkin n internet, YouTube isemmeḥ-it, nezmer neḍmeɛ ad d-ssiwlen s la vidéo i axir. D acu kan, ken-weṣṣiɣ ɣef kra n leḥwayeǧ anda ur ilaq ara ad d-binent, axaṭer ma ulac ad ɣ-yeḥbes le direct, ur ilaq ara llufanat, igerdan ad d-sbinen, parce que la loi les protège, tagi d lqanun ladɣa i tmura n l'Europe, ur ilaq ara ad d-ibin ddexxan, la boisson, u diɣenni ur ilaq ara ad d-binen, nwala-t diɣenni, uya d les animaux, akkagi, lweḍɛiyat ur ilaqen ara. Ihi, ma tebɣam ad d-tekkim, tadwilt ad tebdu ɣef 8:30 n yiḍ, 8:30 n yiḍ tura kif kif-aɣ yid-wen, anda tebɣam tilim, ladɣa dagi l'Europe i ɣ-iqerben, anda nniḍen, tzemrem ad d-tessiwlem melmi tebɣam, tzemrem ad d-tessiwlem diɣenni deg ussan nniḍen deg uzal, akkagi, ad ken-nseǧǧel, ad d-nenregistré. Ma deg yiḍ, une fois yebda le direct, ad nkemmel kan akken d direct, ad d-tessiwlem, ad d-tinim d acu i tebɣam, ad d-nawi kra n lexbarat, isallen sya u sya, i nesla, ama s wudem unṣib, ama wwin-ten-id ineɣmasen nniḍen, ad d-nawi ɣer wanda i tetteddu terbaɛt n la JSK, ladɣa la trêve-akini ara ifakken ass n 2 meɣres, anda timlilit n Sṭif, ad d-tili temlilit n la JSK contre Sṭif, dagi deg unnar umenzu n novembre. Ihi, ttiɛad yid-wen ɣef 8:30 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim, akken ad nesqerdcet tilufa, ad d-nawit ɣef ayen twalam, tzemrem ula d kenwi ad ɣ-d-tawim isallen, ad d-neḥku diɣenni ɣef la JSK zik, wi bɣan ad d-yeḥku l'expérience-ines, amek yessen JSK, d acu les anecdotes i d-yeḍran zik, i win i d-yeḍran, i d-yeḍran i wiyiḍ, ad tent-id-ḥkum. Ula d isem tedwilt-akini, nniɣ-as i ma ad awen-id-iniɣ, ma tebɣam ad s-nbeddel isem, iswi n JSK, ad tuɣal d tajmaɛt n JSK, akken teẓram tura, la planète d taddart, taddart tesɛa tajmaɛt, ula d nekkni ad nexdem tajmaɛt n JSK. Voilà, ad nexdem tajmaɛt n JSK, anda teẓram wid yessnen tudrin zik, tajmaɛt, ttemlilen-d ɣur-s kul tameddit, ḥekkun, wa yettawi-d, kul yiwen yettawi-d d acu yesla, d acu yeẓra, ad t-id-yawi, ad t-id-yini, ad iṭṭes, ad nqeṣṣer fell-as, tiswiɛin d taḍsa, tiswiɛin tettfak d amennuɣ, d amennuɣ axfifan gar watmaten. Donc, ma tebɣam ad d-tekkim, tajmaɛt n JSK, numru amezwaru, ad d-yili ass-akini ɣef 8:30 n yiḍ, ilit di ttiɛad ihi, ad wen-iniɣ ar tufat.